Nyoe mungkin kiban lôn hana lôn tuoh, mungkin hana teusambung deungon para peunonton dan netizen laén. Tapi dalam hal nyoe hana masalah, teutap lôn peugah, lôn sambung keupada judul nyang lôn maksud bunoe, yaitu masalah peu kheueh bansa Aceh mantong tuntut merdeka atau ka nyaman di dalam NKRI. Jadi nyan kheueh nyang peureulée lôn preh ureuëng droeneuh neudiskusi nyoe na watée 30 minét treuk. Bunoe pakon keumudian hana meusambung deungon para peunonton lôn hana lôn tuoh, atau memang gadôh-gadôh sinyal hana lôn teupeue. Jadi arti jih, meunyoe nyang bergabung, silakan bergabung, nyang hana neudeungoe, lôn peureulée lôn peutrang bak bansa lôn uroe nyoe. Uroe nyoe peungkhianat wali nyan na kheueh Malik. Malik nyan dikhianati wali, nyan hanjeuet lé hiem laén. Karena ureuëng-ureuëng nyan kheueh nyang bertanggung jawab terhadap Aceh di dalam NKRI. Tapi awaknyan hana itanggung jaweueb. Meunan cit Doktor Jenny nyan ureuëng sajan wali dan syara geuh. Jadi ka geucok mangat ka jeuet keu gubunur dan seterusjih. Lheueh nyan ka geutinggalkan peusoalan Aceh hana lé geupeureumeun. Beutôi Teungku Iwan, jaringan, beutôi maka jih lôn cuba peumaté lé, teunyata itamong lom lagée sot. Nyoe hana lôn tupat pat keusalahan. Dan keumudian meunyoe Panglima GAM, na kheueh adalah Muzakir Manaf, nyan ka jeuet keu Panglima Tibang. Kareuna jih ka meulalée-lalée, ka meuseunang-seunang ngon otonomi. Ijih nyang na lam ulée, pike jabatan, mita péng, dan partai nyan jeuet keu bisnis. Nyan jeuet keu bisnis. Jadi teumpat bisnis, teumpat peukaya ureuëng-ureuëng keulompok padub nyan ka meuulang-ulang lôn peugah. Maka dasar nyan kheueh nyang jeuet masalah uroe nyoe. Seubahagian daripada aneuëk bansa peugah mantong merdeka, baik nyang lewat partai maupun di luwa partai, merdeka, merdeka ulée. Tapi sesama ureuëng peugah merdeka karu, paki lakée teumimbak sama ureuëng-ureuëng nyang peugah merdeka. Nyoe nyang hana geutuoh bidakan, maka lôn peutrang. Nyoe kon lé tieb minggu, harôh tieb uroe. Kareuna seuring that lôn jipeutamong lam grup, watée ka lam grup nyan, nyang le tadeungoe di teumeunak-teumeunak, sama nyang peugah-peugah merdeka. Padahai hana tateupeue nyang teunak nyan seubeutôi jih ureuëng nyang dikirém oleh peungkhianat. Nyan hana tateupeue tanyoe. Cuman teutap beukeumbang jih ka takalon ureuëng-ureuëng nyang dikirém oleh peungkhianat. Kadang-kadang ureuëng luwa nanggroe nyang beutôi-beutôi mantong peugah Aceh merdeka, mantong cit lagée nyan setiap beliau. Han tajeuet peugah nyan peungkhianat. Maka lôn peugah lhée droe ureuëng seubeutôi jih. Nyoe barô lôn peugah Malik, Muzakir Manaf. Seubeutôi jih lhée droe ureuëng nyang wajéb that beutanggung jaweueb. Doktor Jenny, Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Nyoe na seujarah seubeutôi jih. Han tajeuet ceurita seujarah nyan, kareuna le that seubahagian ureuëng hana muphom. Han tajeuet ceurita, jipeugah fitnah. Padahai watée masa si Muzakir Manaf jeuet keu panglima, nyoe masalah Aceh ka bahaya. Cuma ureuëng hana jiteupeue. Nyan watée dipeugét konspirasi Malik Mahmud, Muzakir Manaf, watée nyan. Le ureuëng nyang hana muphom. Nyoe le that tateumé informasi-informasi nyoe jeulaih-jeulaih jih ka na komunikasi ngon RI ka jiôh uroe. Ngon panglima TNI, ngon teuntra ka na komunikasi. Seubeutôi jih seuteulah ka icok damé nyoe dipeutrang. Memang keuadaan Aceh uroe nyoe otonomi umpama jih. Meunyoe rakyat geuteurimong, berarti jeuet geubangun Aceh beusama-sama laju. Kon nyan nyang lôn maksud. Teutapi teunyata uroe nyoe kon jak untuk jak bangun Aceh, jak peukaya, kareuna Aceh ipeubloe. Ban ka ipeubloe nyoe, hak awaknyan icok hak keu awaknyan tok jih. Ha, dipeukaya droe tok, ipeungeut rakyat, ipeungeut TNA GAM, TNA inong. Ha, jadi nyoe kheueh nyang peureulée neupham lé ureuëng droeneuh. Jroh Rijin, ki ceurita ju, hanjeuet taceurita kadangkala, taceurita masalah otonomi mantong, nyang ka jeulaih-jeulaih nyan sambung jaroe Indonesia mantong dawa-dawi ngon tanyoe. Nyan tingkat otonomi. Nyan tingkat partai tapeugah Teungku Rijin, partai nyan adalah dipakai Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan jeulaih-jeulaih mantong idawa, mantong idawa. Peue lagi nyang tapeugah nyang han ék disaksikan. Nyoe ka that khawatir tapeugah nyan. Tapeugah ilôn, lôn peugah haba ngon almarhum Teungku Abdullah Syafi'i watée thon 2001 di Australia. Jeulaih geupeugah. Kareuna nyan hana jeuet tareukam haba nyan watée nyan, lheueh nyan, keumudian geutanyoe pun hanjeuet tasebar luahkan haba-haba meunan. Karena nyoe dianggap fitnah. Maka leubeh göt tapeutrang nyang ka trang mantong. Pahai Teungku Lah almarhum ka geusampaikan bahwa di miyueb Teungku Abdullah Syafi'i uroe nyoe peujuang mantong murni Aceh Merdeka hana meugeusek. Lé nyan troh peuté-peuté nyan, nyan, nyan. Dikeuneuk jak peugadôh u mandum sektor nyang meudukung, nyang meuikot daripada Panglima Teungku Lah watée nyan. Maka dikeuneuk gantoe Teungku Lah. Nyan mandum ka muphom, habéh han jeuet peugah. Han jeuet peugah nyan, nyan ban teumakot keu peuté peungkhianat. Lheueh peue teumakot hom. Nyoe harôh tapeugah seubeutôi jih. Seumoga peusoalan nyoe bék meusambong keupada generasi. Tapi watée tapeugah nyoe, nyoe kon meutamah göt diteurimong di seubahagian. Meutamah parah itu. Tapi nyoe pun ka teubuka bak YouTube, bak Google, ka teubuka meunoe. Peungkhianat na kheueh nyang paleng raya, seubeutôi memang ureuëng nyang peutanggong jaweueb na limong droe, bék kira teuk lôn peugah ureuëng lhée droe tok. Ha? Nah, nyang ka lheueh lôn peugah bak setiap video, tapi lôn ulang lé bacut sebagai ureuëng nyang hana pernah deungoe jeuet geudeungoe. Nyoe peusoalan Aceh uroe nyoe, na kheueh Malik Mahmud sebagai ketua jih, chairman jih, ketua peungkhianat. Lheueh nyan na Doktor Jenny, Doktor Jenny, lheueh nyan na Nur Juli, lheueh nyan na Bakhtiar Abdullah, na almarhum Teungku Nurdin Beuluwah Keubu, ureuëng-ureuëng nyang ka syahid, ureuëng ka hana lé, tameudoa, hana peureulee tajak peugoe-peugoe masalah keusalahan ureuëng nyang ka hana lé. Nyoe nyang peureulée tapeugah ureuëng nyang mantong udeb. Ureuëng-ureuëng nyang mantong udeb hana ilakée meuáh, hana ipeutrang, hana ipeujeulaih masalah. Nyoe kheueh nyang peureulée tabuka tabir-tabir keujahatan awaknyan. Nyang sangat phon ureuëng Malik Mahmud beurtahan inan bak wali nanggroe, ipeukaya droe, ipeuleumak droe dan seterusnya. Nyan Malik Mahmud. Sementara masalah peujuangan Aceh Merdeka hana ipeugah lé. Hana tom tadeungoe na siaran langsung gobnyan berdebat ngon Panglima TNI, ngon Presiden, han tom tadeungoe. Ha? Nyang na diteurimong jamé-jamé dari NKRI keunan dijok lé macam-macam penghargaan. Ha? Dijok lé gelar hana teupeue-teupeue. Sementara sesama bansa droe teuh, ha, dimita masalah, dipeujeuôh, ha, agar bék na kuasai wali nanggroe nyan. Maka jih beugi lôn, meunyoe peureulée peugah lanjutkan peujuangan Aceh Merdeka, koh ilée ranting-ranting peungkhianat nyan beunyata laju, beujeulaih laju, beujeulaih-jeulaih laju. Nyan wali-wali nanggroe nyan geudong nyan tôb ilée, tarek ilée mandum lagée sot. Nyan barô jeulaih. Nyan meunan Muzakir Manaf gantoe ilée panglima laén, beujeulaih-jeulaih laju. Nyan barô beutôi jeuet talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Ha, meunan segel laju partai nyang ka lheueh lôn peugah-peugah nyan. Nyan barô jeuet lanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Bék peugah merdeka, merdeka, tapi sajan peungkhianat dum. Bék peugah-peugah merdeka, sama-sama ureuëng peugah merdeka mupake. Curiga meunoe, curiga meudeh. Pakon lôn peugah ureuëng nyoe kheueh tok ureuëng nyang han jeuet lé neubangun hubungan. Karena awaknyan nyang peungkhianat. Nyang laén barangkasoe jeuet tabangun hubungan. Tapi bék jak dawa-dawi, bék jak teumeunak ngon ureuëng nyang peugah-peugah merdeka. Nyoe nyang peuneupaham. Baik nyan ureuëng lam partai, jeuet takomunikasi. Tapi kon tajak dukong lé partai. Nyoe beujeulaih, ngon ureuëng KPA jeuet takomunikasi, tapi bék jak peurayeuk lé KPA, KPA balek keu GAM, jeuet. Nyoe bék hana muphom. Meunan cit, meunyoe memang ka lôn peugah hana lé lagée nyan, bék peugah merdeka keudeh hai. Tôb buku keudeh. Ha? Tôb buku. Bék peugah i luwa nanggroe merdeka, merdeka, ka 17 thon nyang na dawa-dawi. Dawa-dawi, Yusra Habib peugah merdeka, PM ubé raya. Lé nyan na jajaran peugah 17 boh wilayah ka na. Sampai uroe nyoe han tatupat tan wilayah nyan. Tapi nyang jeuet nyang meudawa ngon toh ngon Gurée Rahman, meudawa ngon toh ngon Arif Fadilah, meudawa ngon toh ngon Musanna Tiro. Nyan nyang meudawa. Nyang peugah hana beutôi Musanna Tiro, nyan ureuëng nyang ka ikot keunan, nyan bahasa jih. Nyan ureuëng nyang ka memang peulabo wali, nyan bahasa jih. Sementara Teungku Musanna Tiro di Amerika keudroe. Geuwoe keunan nyan keuluwarga geuh geuantat. Nyan lôn peutrang bacut, lôn peue hana that jeulaih, lôn hana that habéh lôn teupeue. Ha? Lé nyan ka geubalek, ira hana lé nyan sinan. Peue tapeusalah gobnyan lé laju? Peue takheun gobnyan lé laju? Peue tapeugah nyan hana hak lé meulanjutkan peujuangan? Nyang hak meulanjutkan peujuangan seunambong wali Teungku Musanna Tiro. Keucuali gobnyan han geutem. Barô tagantoe keu ureuëng nyang tem. Inoe gobnyan geutem mantong tapi tafitnah lom gobnyan. Nyoe nyang na teujadi uroe nyoe. Meunan cit peugah ASF ka geububarkan lé wali. Nyan basa sabe nyang tadeungoe. Ka geububarkan lé wali, hai masa nyan geunteng. Nyang kheun na siasat, na teusurat, meucéh tapeugah, beujeulaih-jeulaih. Hah? Watée memang watée nyan oke, geuanggab bubar, tapi na nyang geucok sikap mudarat beumanfaat. Hah? Tapi kemudian 2012, meunyoe lôn hana salah, ASF nyan ka bergerak lom. Tapi ureuëng-ureuëng nyang lam ASF nyan hana meulabô ngon otonomi. Hana icok jabatan, hana sapeue awaknyan. Sampai uroe nyoe nyan mantong bergerak internasional, dikampanyekan tentang Aceh bahwa tetap menuntut merdeka. Pakon tapeusalah awak ASF? Ka ipeubuet awaknyan lagée jeuet droe, lagée memang fungsi droe awaknyan pakai nyan. Cuman tetap lôn peugah jeuet keu masalah mantong. Karena ASF lagée saboh kapai nyang na sayeuep saboh. Jadi kapai hana jeuet tapeupo. Nyoe sayeuep, jeuet ipo-ipo pasiat, lheueh rhot lé lom. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Makanya lôn peugah, ASF harus bersatu, baik ngon Musa Natiro, harus bersatu. Jeuet keu dua boh sayeuep. Peugöt aju sistem negara, peugöt aju kabinet, peugöt aju segala-segala macam. Meunyoe memang ureuëng-ureuëng droen mantong teupeugah merdeka, nyan maksud lôn. Meunyoe hana, tôb keudeh buku. Bék jak peususah bansa dum jak preh-preh hana jeulaih. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Di awak pengkhianat meurajalela aju awaknyan dimeuseunang-seunang, aju geutanyoe nyang dawa-dawi uroe nyoe. Pakon hai tem saboh Malik Maaf, Muzakir Manaf, peue kheun Yusra Habib ngon Gurée Rahman meusaboh keudeh. Nyang ka lewat-lewat masalah ubit-ubit beugadôh keudeh. Lheueh nyan Musa Natiro meunan cit, bék hana pike nyoe pike jéh meusaboh keudeh. Lheueh nyan meunan cit Arif Fadilah meusaboh keudeh. Memang tapeugah kiban meusaboh, lah sabe awaknyan diserukan untuk meusaboh, sabe awaknyan siap. Até tapeugah meunan ka tapeugah, ipeugah tabela ASF. Hana tabela ASF, tapi tabela untuk perjuangan Aceh. Beurangkasoe aju peugah haba tentang Aceh Merdeka, wajéb bela. Nyoe nyang peureulée peugah. Watée tapeugah bela Teungku Musa Natiro, ka tabela Teungku Musa Natiro peugah. Beurangkasoe nyang peugah terhadap perjuangan Aceh Merdeka meulanjut dan meusaboh lagée sot, peukong sistem, wajéb bela bagi bansa Aceh. Tapi meuhana lé, ata nyang peugah rhom andok keudeh, bah jinikmati bansa Aceh lagée nyang otonomi keudeh. Soe nyang jeuet-jeuet keu gubernur, soe-soe nyang jeuet-jeuet bupati. Soe-soe nyang jeuet-jeuet DPRA, DPRK keudeh. Ha? Hana lé masalah meunyoe ka lagée nyan. Iga beumupat mat laju. Nyoe otonomi berarti bék jak peugah lé merdeka inan. Bék jak peugah ini hana lé, hana peugah lé bendera, hana inan. Jadi nyoe nyang peureulée peugah bangun aju lam otonomi, berarti peue nyang ka geupeubuet lé wali, nyang ka geudeklarasi wali, nyang ka geupangkai lé wali, sia-sia mandum. Awak kah geupangkai lé wali mandum nyan. Jak u Libya geupangkai lé wali. Lheueh nyan peuntra-teuntra nyang geupangkai lé rakyat, sia-sia mandum. Beudé-beudé rakyat ka meukoh-koh aju. Ha? Lheueh nyan ka peukaya droe laju. Ha? Nyoe ilôn hana kuteurimong keu awaknyan. Bék hana umpat. Nyan hana kuteurimong lôn awaknyan. Nyan beudé-beudé bansa Aceh mandum nyan. Lheueh ikoh hana itong jaweueb. Lheueh nyan teuntra-teuntra nyang mantong lam glé dum kadang mantong inoe hana soe tong jaweueb. Lheueh nyan ipeukong otonomi, tapi hana ipeutrang masalah nyan. Rijen, ka lôn peugah u mandum nyang tamong lam MoU nyan, nyan adalah sambong-sambong peungkhianat, sambong-sambong peunjajah. Tapi nyang tapeugah uroe nyoe na raja peungkhianat. Nyoe nyang harôh tanggung jaweueb. Nyang laén hana peureulée teuseubut. Nyoe nyang peureulée peugah. Nyoe raja peungkhianat nyang peureulée peugah. Ha, raja peungkhianat na Malik. Nyan jih wali, kon wali nyan, ka jeuet keu raja kheun. Lheueh nyan Doktor Jeni ka pernah jeuet keu gubernur. Si Muzakir Manaf panglima tibang ka pernah jeuet keu wakil dan wakil gubernur dan uroe nyoe jih ketua partai, ketua KPA, ketua Kadin, ketua Pramuka, u mandum mat jih. Sementara aneuk yatim janda hana itong jaweueb, nyan maksud lôn Teungku Rijen. Ha, jroh. Supri Supriyadi. Subhanallah, krusemat keudroe mandum lôn jamak nyang hana meuteumé seubut. Nyoe lagée nyoe dua droe nyang lôn kalon, laén meulewat aju hana lôn peue. Jadi nyoe nyang peureulée peugah. Jadi mata dasar nyoe keuh lôn ulang lom. Meunyoe memang peugah masalah Aceh merdeka, ha, berarti peugöt sistem, peugöt konsep, peugöt lagée sot. Bék meureubot-reubot jeuet keu presiden, jeuet keu wali. Lheueh nyan seusama nyang meureubot-reubot nyang karu. Pajan tapeujuang, peue preh maté Muzakir Manaf, preh maté Malik Mahmud, nyan jak sambong jak aroe keu mandum. Meutamah ilab rakyat singoh. Meutamah ilab. Ha, nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, lôn yue piléh bak ureuëng droeneuh. Peu keuh neupiléh tuntut merdeka meusaboh bansa Aceh. Karena bansa Aceh saboh bansa nyang manyang lagoena, hanjeuet jipeumiyueb. Bék ya jok bendera negara Aceh keu propinsi. Nyan tok ya peujuang-peujuang, nyan tok ya peulalée-peulalée ureuëng. Maka geupeugah lé wali, peujuangan Aceh nyoe uroe nyoe, keutika pengkhianat-pengkhianat hana tapeubinasa ilée, maka meukaleueng ngon awaknyan. Karena ipeulalée ngon awaknyan, ipeungeut lé awaknyan, akhé jih geutanyoe hana tateumé lé seumiké teuhadap peujuangan. Nyoe keuh contoh nyang na dawa-dawi nyoe, nyoe ka troh lagée wali peugah. Maka geupeugah lé wali, bansa Aceh uroe nyoe wajéb teupeue droe bahwa saboh bansa kon saboh propinsi. Maka wajéb beujuang meunyoe peureulée merdeka. Wajéb beuprang, wajéb syahid meunyoe geupeugah merdeka. Nyan geupeugah lé wali. Hana peujuangan tanpa na korban. Hana. Tapi nyang tasayangkan lheueh geukorbankan oleh bansa dikhianati. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Bék hana neumuphom lé ureuëng droeneuh. Maka piléhan uroe nyoe, bék lé sagai-sagai meunyoe neupeugah droeneuh Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, na dukong nyan partai-partai nyan. Bék lé na dukong nyan, meunyoe nyan neupeugah droe. Lheueh nyan tinteung ilée si Malik Mahmud peuteubiet dari meuligoe nyan ilée. Meunyoe peugah Aceh Merdeka. Bék teumakot-teumakot. Bék hana-hana meuoh. Peugah merdeka, peugah merdeka. Tapi ngon awak partai han tajeuet kheun sapeue. Meutamah meurajalela awaknyan. Meutamah ipeungeut tanyoe laju-laju. Meutamah treb laju peunggerakan tanyoe. Nyoe beuneupeupaham lé ureuëng droeneuh. Beuneupeupaham lé ureuëng droeneuh mandum, syedara-syedara lôn. Bék nyang keu ureuëng peugah nyan neufitnah, neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Keu ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih nyang khianati, hana soe kheun sapeue lé. Teupaksa lôn peugah lom. Maka jih lôn peugah, meunyoe peugah merdeka, maka lheueh uroe raya nyoe, serukan bersama-sama. Treun keunan u Banda Aceh ilée, nyang na ilée, bék peugah prang nyoe, prang jéh lam Facebook. Lagée prang pun kon jipakat prang ngon peukhianat, ngon tanyoe jipakat prang. Göt that brat gilap. Gohlom na prang beudôh rakyat ilée, use putéh si Malik nyan ilée, use putéh Muzakir Manaf ilée. Nyan barô peugah jeuet merdeka. Meunyoe hana peugah nyan, top keudeh buku. Ureuëng-ureuëng luwa nanggroe kutantang ilôn mandum inoe. Lôn Presiden Aceh uroe nyoe, hana ureuëng laén. Bék ya peugah-peugah merdeka, merdeka, peungkhianat han tajeuet lawan. Han tajeuet use, use awaknyan lé beujeulaih. Top ilée nyan wali nanggroe bék na lé ya cok-cok mangat inan. Nyan barô beutôi peujuangan. Top ilée partai-partai mandum, barô nyan jeuet kheun peujuangan. Bék ya peugah merdeka lam partai, peugah merdeka lam otonomi, kon jilhab, ilhab broh nyan. Pungo hana puléh-puléh. Bangai ngeut hana puléh-puléh. Nyoe nyang peureulée neupaham uroe nyoe. Maka Presiden Aceh independen. Lôn serukan sigoe teuk ukeue. Lôn serukan sigoe teuk. Hana tapeugah ilée tanggai. Karena tapreh ureuëng-ureuëng luwa nanggroe ilée. Lheueh uroe raya, teutap lôn serukan hadir mandum bansa Aceh. Hana lé corona nyoe, hana lé halang, hana lé nyang hadang. Keutika ureuëng luwa nanggroe pun dipeugah nyang saban. Keutika ureuëng dalam nanggroe pun dipeugah nyang saban, jak serukan. Bék watée lôn serukan sidroe, fitnah meunoe, fitnah meudeh. Ka sithon lôn preh hana ureuëng nyang serukan. Ka bék roh lôn pih jeuet di hana meudeh. Hah? Neujak Europe nyan pih hana. Neufitnah lôn peue-peue nyang galak neuh. Watée ka hana maséh, nyan nyang neumat nyang hana maséh. Tapi hana neukaron kiban lôn proses untuk lôn serukan meubuleuen-buleuen. Lôn yue jak keunan u Aceh, lôn yue jak keunan u Banda Aceh meusaboh lam posko, hana jak. Tapi nyang le dihadang, dihalang, baik nyang para peungkhianat nyang dari di bawah Malik dan Muzakir Manaf maupun di luwa nanggroe nyang lôn peugah-peugah meunoe kon. Ha? Nyan pih halang hadang. Aci jok seruan sigoe di luwa nanggroe. Baik nyan Malik Mahmud, peue kheun Yusra Habib, serukan nyang saban. Ureuëng luwa nanggroe treun mandum bansa Aceh, gom droe Banda Aceh, top keudeh nyan, geudong wali nyan dan geudong-geudong partai top mandum. Aci serukan ureuëng luwa nanggroe. Ha? Serukan. Hai tadeungoe lé Teungku Dirjen. Awaknyan peugah merdeka, merdeka aju i luwa nanggroe. I sinan mangat aju i luwa nanggroe inan. Ha? Ngon péng dolar, mangat ngon péng euro, mangat awaknyan. Geutanyoe hék tahadapi sinoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe hanjeuet tamoyang-moyang teuntang peungkhianat paleng bahaya daripada peunjajah. Nyoe lôn peugah. Lheueh nyan, Leubeh bahaya lom ureuëng nyang peugah-peugah merdeka, merdeka, tapi han jeuet lawan pengkhianat. Nyan leubeh bahaya manusia Aceh nyang uroe nyoe. Nyan leubeh bahaya. Nyoe lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Maka lheueh uroe raya nyoe, keuneuk preh seuruan nyan. Keuneuk péh seuruan nyan dari peugah panglima-panglima adum nyan. Nyang peugah panglima dari ex Libya, nyang peugah panglima-panglima sagoe nyang hana tamong lam partai, nyang peugah-peugah panglima-panglima adum nyang peugah-peugah ka dipeukeucewa lé si Malik Muzakir Manaf, beudôh, baik di Malaysia. Nyan sentral di Malaysia. Sentral di Malaysia perjuangan ho ka seungab. Bék watée gob beudôh peugah meunoe, peugah meudeh dum. Nyan dub tahormati, nyan dub tapeumulia, meusigom donya tapeumulia. Mantong dicuriga-curiga keu tanyoe nyang kon-kon. Lé nyan keudroe pih hana peubuet, keudroe pih hana peugah, keudroe pih hana jeuet peugah. Peugah haba laju-laju. Maka, lôn preh lheueh uroe raya, meunyoe hana cit diserukan-diserukan ureuëng luwa nanggroe untuk meukumpôi bansa Aceh meusigom donya u Banda Aceh, maka lôn di garéh depan untuk yue tôb keudeh persoalan-persoalan Aceh merdeka di luwa nanggroe. Bah geucok persoalan Aceh lé ulama, lé teungku-teungku nyang na di Aceh. Ha? Ureuëng luwa nanggroe duek aju lam teumpat leupie nyan. Karena nyan leubeh rayeuk bahaya daripada pengkhianat cit. Watée tayue serukan laju himpon lé bansa Aceh keukuatan rakyat lé sigoe. Sebagai tanda peugerakan mantong na. Hai tem, pakon? Na keinginan cit raja kuali nanggroe seperti Malik paléh nyan. Mungken na cit keinginan beujeuet keu panglima-panglima, jeuet keu ketua partai. Mungken na nyan. Ilôn hana-hana moh kan hana keinginan sapeue inan. Nyoe nyang kheun ureuëng nyang ingin berjuang, ingin bergerak nyang beutôi-beutôi. Bék keu ureuëng nyang beutôi ka fitnah dum. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang uroe nyoe bak ureuëng droeneuh. Nyoe na 10 minét treuk, jeuet lôn tôb. Dan kemudian, kru seumangat keudroe nyang ka hadir, neupeuluah eunteuk. Ha? Hana meucéh neusubscribe, bék eunteuk dawa-dawi masa subscribe nyan ban ureuëng Aceh. Watée lôn peugöt video, eunteuk lôn peugöt YouTube, hana meucéh neusubscribe, neudeungoe mantong. Lé nyan hana neudeungoe, ata lôn pih cit. Neupeugah keudroe, neupeugah keudroe bahwa lheueh uroe raya seurukan. Seurukan mandum geutanyoe. Baik nyan mahasiswa seurukan. Nyang aneuëk-aneuëk muda seurukan, bak Facebook seurukan laju. Baik nyan status, baik nyan video, seurukan laju. Beusaban saré. Nyan kon hana ureuëng yue, ka lôn jipeugah ureuëng yue, na gob yue. Di ureuëng droe hana ureuëng yue. Kon hana seurukan. Habéh pungo, dua habéh ilap ngon pengkhianat, mantong hana muphom lé ureuëng droe. Oke, lôn na gob yue neupeugah. Neupeugah lé ureuëng droeneuh, lôn nyang jak likot ureuëng droeneuh. Nyang hana ureuëng yue. Peue masalah? Nyoe nyang peureulée tapeugah, dak tuntut uroe nyoe persoalan Aceh beujeulaih beutransparan. Nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe, beutransparan, beujeulaih, bék meuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyang berkembang inoe ka sumbangan, jeuet-jeuet sagoe lakée sumbangan inoe. Nyoe nyang ka beredar inoe. Hana lé ureuëng pike teuhadap Aceh Merdeka. Karena nyoe ka sengaja lé pengkhianat, jipeugasien TNA, jipeugasien aneuëk yatim, jipeugasien mandum-mandum tanyoe bansa Aceh. Semoga tanyoe berkembang mita-mita seudeukah. Ha? Jameun mita-mita seudeukah jak bak simpang-simpang utheun jaroe. Inoe kana ka canggih peugöt rekening, mita seudeukah. Poto nyoe peugöt lé lakée sumbangan. Padahai ka lôn peugah kon hanjeuet mita seudeukah nyan. Tapi nyang leubeh peunteng ilée daripada mita seudeukah, peugöt lé peujuangan lagée sot. Nyan singoh mandum itanggong oleh bansa, itanggong oleh negara, yatim piatu, TNA agam, TNA inong, duafa, negara nyang tanggung jaweueb. Bék jeuet keu masalah nyang lôn maksud. Gara-gara meusipreuk ureuëng mita seudeukah, jeuet keu masalah. Peue masalah? Rayeuk mudarat. Hana lé ureuëng lanjutkan peujuangan. Nyang na dawa-dawi masalah seudeukah. Na ureuëng hana ibi, ka jeuet keu masalah. Meunyoe peureulée mita seudeukah, telepon langsung keu ureuëng-ureuëng nyang kira-kira na hubungan. Telepon. Nyoe tulông bantu siat. Bék jak sipreuk-sipreuk, teungoh tapeugah masalah Aceh Merdeka, ka lé troh sipreuk dipada nyan. Hana tatuoh ban lé. Kon han lakée bak pengkhianat ayue rayeuk-rayeuk péng nyang ka jeulaih-jeulaih. Lakée péng ideh bak si Muzakir Manaf. Padub na jatah aneuk yatim dum inan, lakée. Kon jeuet. Watée tapeugah nyan teumakot. Ha, Saleuem Murdani. Ha, tamong diskusi. Hana masalah lôn. Oh, beda pendapat, silahkan. Tapi beujeulaih droeneuh bak posisi peue. Ha, deuk Saleuem Murdani. Nyang ka lôn tamah. Ha, hana geutamong cit lom, ka lôn tamah. Jadi nyoe watée keuneuk habéh, kana siteungoh jeuem, bunoe ka lheueh siteungoh jeuem, ha, meunolak. Ha, Saleuem Murdani meunolak. Tapi watée geupeugot lé eunteuk peurnyataan, hana tatong-tong ban. Tapi nyan mungken hana muphom. Maka jih nyoe tugaih lôn, lôn muphom. Maka lheueh Korea. Nyan Teungku Hanafiah di Denmark peue geutuléh, péng bansa Aceh nakeuh bak ureuëng nyang kuasa Aceh uroe nyoe. Ha, nyoe kheueh watée tapeugah nyan ka lé beredar nyoe beredar jih. Akhé jih hana lé ureuëng pike teuhadap peujuangan. Ka lalée ngon nyan. Göt hana peue Teungku Salim Murdani, neutamong lom meunyoe peureulée that neuinstruksi lôn tamah watée jih hana meudalée. Neuteugon, neutamong, neupeugah droe peue posisi. Hana meudalée. Bagi lôn, lôn teubuka, hana masalah meucut. Rak tatamah sijeuem pun hana peue. Sijeuem teuk lôn tamah hana meudalée. Asai beuna diskusi nyang beutôi-beutôi meuarah. Bék lagée nyang kaka peugarang-garang mantong lam diskusi, seumoga beuna eunteuk ureuëng nyang peugah, "Oh, hebat that." Bukon nyan. Hebat beuna solusi masalah Aceh. Oh, ka that jih, ijeuet tantang Teungku Syeki. Kon nyan nyang peureulée. Peureulée mita solusi. Hana peue na tantang lôn hana guna. Neutantang Malik, Muzakir Manaf, ureuëng-ureuëng nyang ka mangat. Nyan nyang peureulée. Peue hayeue na tantang lôn? Nyan na peugah lawan peungkhianat. Watée lôn lawan peungkhianat, keu lôn jeuet tantang. Nyan kheun peugarang-peugarang droe. Hana jeulaih. Ha, maka ureuëng le that peusan hai peutamong ureuëng-ureuëng lagée nyan. Maka jih Saleuem Murdani hantom geutamong lôn kalon. Nyoe kira-kira hana seujalan treuk, hana geuteupat dong droe geupat, singoh hana pernah peutamong lé, taingat, oh, nyoe Saleuem Murdani ka pernah. Nyoe Abu nyoe ka pernah, Abu jéh ka pernah, ka lheueh tamong. Hana lé-lé peutamong. Hai tadawa-dawi nyan, peugah lawan peungkhianat, keu tanyoe peue lawan. Nyan kheun peugarang-garang droe. Nyan hana meucéh lé nyang ka neupham keudroe. Ha, ureuëng peukha-peukha droe meunan na, nyang keupeue dak peudeh. Geutanyoe kha ngon si Malik nyang tông jaweueb. Lôn kujeuet. Karena nyan nyang harus kutalakée tông jaweueb. Bak Muzakir Manaf panglima. Ha? Nyang panglima kutantang ilôn. Karena jih ka jeuet panglima Pramuka. Ka jeuet jih keu panglima tibang. Nyang kutantang ilôn. Meunyoe ureuëng droe na tantang lôn, peue ka hebat that na tantang lôn? Ha? Lôn na tantang ureuëng nyang teungoh lawan peungkhianat. Nyan na tantang ilôn. Brat dilam. Brat ilôn bangai ngeut di ateueh hana teungoh peugah. Inoe nyang teungoh tapeugah tamita solusi. 17 thon ka ipeungeut bansa Aceh. Ha? Gohlom nyang ka tapeugah sigohlom-sigohlom. Nyan, Muhammad Hanafiah nyan ka seumaken jeulaih. Nyan na geutamah bacut tanyoe. Lawan geutanyoe Indonesia dan sarong jaroe. Ha, nyan hana geutamah peungkhianat. Ha, nyan gohlom-gohlom. Nyang gohlom tamah. Nyang keu sarong jaroe, nyang keu peungkhianat. Ha, ilôn harôh lôn kheun nyan, harôh beujeulaih, meunan crah, meunan beukah. Indonesia partai, bék hana pat Indonesia pih droeneuh Teungku Muhammad Hanafiah. Nyan partai nyan Indonesia, partai lokal, partai nasional nyan Indonesia. Sambong jaroe pada Indonesia. Bék peugah partai PA nyan ureuëng droe. Kon, nyan ureuëng peukong Pancasila dan Undang-Undang Dasar 94, nyan keu partai PA. Nyan wali nanggroe kon lé ureuëng droe, nyan wali nyang dipiléh oleh partai. Maka dasar nyan keuh uroe nyoe, wali nanggroe tôb ilée. Segée lé wali nanggroe kon ata si Malik sidroe, nyan ata bansa Aceh jeuet, keu keutika jeuet keu wali neugara. Nyan simbol jeuet. Mulai uroe nyoe jih hana keureuja sapeue, hana peubuet sapeue, ya cok-cok péng na. Ya jok-jok geular keu ureuëng laén, keu sama keudroe-droe imeujôh, ipeujôh. Tinggai jih sidroe. Hai geupahami bansa Aceh. Sampai lôn hana pre-pre bak kupeugah haba kon nyoe. Karena hai pahami. Pakon hana pahami? Ban tapeugah Indonesia kira awak Jakarta tok Indonesia. Nyang DPRA nyang kon Indonesia kira. Ha? Nyang gubernur kon Indonesia kira. Nyoe nyang hék that bak tapeujeulaih. Ha, nyan Teungku Muhammad ka nyoe maka jih nyoe roh lôn khém Teungku Muhammad Hanafiah. Droeneuh ureuëng nyang sangat idealis dan sangat kreueh dalam pernyataan. Tapi hana jeuet kheun nyang sarong jaroe na keuh peunghanya nyang hana jeuet kheun, nyan ka neukheun. Luar biasa. Nyan lôn apresiasi, nyang ka jeulaih lôn apresiasi. Teungku Muhammad Hanafiah, ha, lôn apresiasi droeneuh di Denmark. Memang ureuëng-ureuëng droe hana pri-pri. Uroe malam neupike teuhadap peujuangan. Meunyoe ka neujeuet kheun nyan sarong jaroe nyang peungkhianat, uroe nyoe lôn apresiasi keu ureuëng droe mandum. Meunyoe jeuet kheun uroe nyoe use peungkhianat di Aceh, uroe nyoe lôn seumah ureuëng droe, soe-soe nyang kheun. Ha? Lôn até seumah lôn com bak jaroe. Lôn jeuet kheun. Meunyoe hana jeuet kheun nyan barangkasoe jih ureuëng droe, hana kuanggab lom lam peujuangan. Meugeusé-geusé haba. Peue tateumakot? Takot keu Allah. Takot keu Allah. Takot tanyoe tatinggalkan peurintah-peurintah nyan takot. Meunyoe takheun pengkhianat nyan ibadah, seumoga bèk panyang lé pengkhianat. Nyoe beuneupeupaham lé ureueng droeneuh. Hana peue teumakot-teumakot. Maka lheueh uroe raya Teungku Hanafiah, lôn keuneuk audio dan video droeneuh beucrah lagèe beukah ayue himbau bansa Aceh beudôh kali nyoe. Lheueh uroe raya, tapeugöt schedule tanggai padub. Peu kheueh tanggai 15 Agustus, paih bak icok damé uroe musibah, nyan droeneuh peugah MoU ka maté. Jadi meunyoe ka maté, aci serukan lé bansa Aceh. Ha? Jak peue kheun nyan, jak ziarah bak kuburan. Jak ziarah man sigom Aceh sigoe ziarah MoU ka maté. Aci ASLF, peugöt su-su untuk himbauan. Peugöt su-su himbauan. Lôn siap lôn tampông himbauan nyan. Seumoga beuteupeue lé bansa Aceh. Nyoe kon himbauan Teungku Syeki, tapi nyoe himbauan bansa Aceh bansigom donya. Nyoe nyang lôn preh uroe nyoe. Ci sigoe tabuktikan. Hah? Aci kalon sigoe peue na mental lam bansa Aceh. Bèk paju peugah lé mental gob, mental tempe, ini itu segala macam. Sampai 17 thon prang tan, keukuatan rakyat tan, merdeka, merdeka lam Facebook laju. Meudawa, meutimbak-timbak lam Facebook laju. Watèe salah tapeugah ka ilakèe ancam deungon pat droe, keuneuk jak keunan, keuneuk peuhabéh, keuneuk koh takue. Kon brat that dilap. Brat that-that dilap. Ikira itu lagèe manok jih koh takue lagèe awaknyan mau laju. Hah? Ikira lagèe manok deh pakai, "Hei, ka koh takue pengkhianat." Ka lakèe takoh takue keu ureueng nyang teungoh peugah terhadap perjuangan. Teungku Saleuem Murdani. Nyan, bèk salah muphom. Kiban masalah seudeukah nyan, Presiden. Lôn peugah, kon hanjeuet seudeukah. Seudeukah nyan lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah. Keutika geutanyoe memang na keuleubehan, na keumampuan, beuseudeukahlah. Keu aneuk yatim, keu meuseujid, keu ureueng fakir miskin. Toh tanda mampu, toh maksud mampu. Keutika geutanyoe keuluwarga aneuk teuh ka ék taurôh. Keutika teutangga dan wilayah syedara nyang teudekat ka ék tabi nyang gasien-gasien ilèe, nyan barô geutanyoe jeuet takeuluwarkan seudeukah nyoe keu teumpat laén. Hana meudaleh. Tapi cara jok seudeukah nyan, jeuet langsong bak ureueng nyang meubutuhkan. Jeuet tawakili, tapi taeu ureueng nyang meuwakili nyan, peue keu amanah, peue keu hana. Meunyoe memang rayeuk pham tanyoe hana amanah, nyan kheun hana ikhlas. Leubeh göt bèk tajok pola-pola meunan. Tajok pola ureueng Aceh nyoe dari jameun, geubantu yatim, janda, geubantu mandum. Syedara mandum bantu, nyang jak meuranto bantu ureueng gampông nyang susah, nyang ureueng gampông nyang kaya bantu teutangga, nyan ka biasa. Tapi kon lagèe nyan inoe nyang taeu, meusipreuk, sép poto lé rumoh, rumoh ureueng gasien, lakèe lé bantuan kini itu segala macam. Deungon poto aneuk yatim, duek lé pajoh bu aneuk yatim, poto lakèe lé bantuan, peugah untuk mandum wilayah. Nyoe nyang lôn maksud cara-cara lagèe nyoe, tuwoe teuhadap peujuangan Teungku Saleuem Murdani. Nyoe nyang paleng lôn peugah, nyang lôn khawatir. Tapi nyan mandum kon bak lôn, lôn hana lôn larang. Nyan bèk salah. Bèk salah, lôn hana lôn larang untuk ureueng mita seudeukah. Cuma nyang lôn peugah, bèk sampai gara-gara ureueng dum habéh watèe pike-pike mita-mita seudeukah. Nyang kon kheun mita seudeukah kon meugadée, meugadée-gadée. Nyan nyang lôn maksud. Jadi arti jih uroe nyoe, uroe nyoe nyang sangat sayang uroe nyoe lôn peugah Teungku Saleuem Murdani, peujuangan uroe nyoe 17 thon hana lé bergerak. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah. Hana lé anggaran peujuangan, karena ka dibubarkan lé si Malik. Hana lé uroe nyoe beudé ka ikoh-koh lé awaknyan. Hana lé, nyan mandum butuh dana peujuangan, tapi sampai uroe nyoe gohlom na. Nyoe nyang lôn maksud, bèk salah sagai-sagai neumeungerti. Bèk salah sagai-sagai neupaham. Bèk na peugah lôn hana kudukong, peue kheun dukong seudeukah. Ha? Nyan geuanjurkan lé Allah lam beuseudeukah. Tapi nyang lôn maksud nyoe nyang mita-mita. Nyang mita-mita nyoe keuh nyang peureulèe bèk sampai habéh watèe. Bèk habéh watèe bak mita-mita seudeukah. Nyan deungoe. Uroe nyoe nyang sangat peunteng uroe nyoe adalah peujuangan nyoe beuseunambong lagèe sot. Nyoe dipeureulèekan peujuangan nyoe adalah na dana, na anggaran, na untuk biaya nyoe, biaya nyoe hana lom sampai uroe nyoe takalon. Hana tom taeu meusipreuk ureueng nyang mita untuk peugah peujuangan hana lé. Karena ka di, nyoe mandum nyang membuat ureueng nyang mita-mita nyan, karena ka dizalimi oleh Muzakir Manaf, oleh Malik, péng meutriliun oleh keubah. Nyan nyang lôn maksud. Jadi mita seudeukah atau mita-mita untuk yatim dan janda, nyan ka lôn peugah. Lakèe bak peuté Malik, lakèe bak peuté Muzakir Manaf, nyan nyang lôn maksud. Nyan awaknyan nyang ka kaya-kaya. Bék sampai ilakée bak ureuëng-ureuëng sama-sama gasien. Ban ka hana ibi, ka meupaksa. Akhé jih ka keuh meurasa malée. TM Sabri. Ha, nyoe hantom geutamong TM Sabri, lôn cok. Meunyoe paih diskusi, lôn tamah watée. Karena nyoe neutamong dalam siaran langsung, jeuet lôn peuteubiet, jeuet lôn peutamong. Ha, jadi meunyoe memang diskusi, beujeulaih posisi tanyoe. Tamong Teungku, Teungku Ampon Sabrani. Tamong. Nyang ka lôn tambah tamong. Lôn tamah watée hana meudalée. Nyan, Teungku Nasir, luar biasa. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka geupaham. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka meutamong ideologi Aceh Merdeka lagée peue ka geudeungoe video-video dan pidato wali. Nyan han akan diplueng, karena nyoe adalah geutanyoe nyoe berjuang nyoe adalah ibadah. Karena talét para-para pengkhianat nyan ibadah. Hana peue khawatir, saban cit lagée ibadah tameuseudeukah. Tapi kon berarti hanjeuet tameuseudeukah, bék enteuk ka, karena ka lôn peugah seudeukah, bék enteuk nyan nyang poin nyan nyang dicok lé ureuëng. Lôn peugah bék sampai lalée. Nyan neupaham? Bék sampai lalée bansa Aceh. Ha, karena bansa Aceh kehidupan rata-rata uroe nyoe hana lapangan kerja. Ha? Jadi watée neulakée seudeukah, watée lakée sumbangan nyan, neulakée bak si Malik, neujak u rumoh ramé-ramé. Nyan lôn maksud. Neujak bak Muzakir Manaf, neujak bak Darwis Jeunieb, neujak bak si Abu Rada, nyan nyang lôn maksud. Bék enteuk neupaham hal laén. Kira-kira nyang kira-kira enteuk salah lôn peugah haba bacut, nyan nyang neukeumbangkan enteuk. Ha, nyan harôh neupaham. Nyang lôn maksud nyang ka kaya-kaya sinan neujak mita seudeukah. Meunyoe ureuëng laén bah ibi ikhlas keudroe lagée na, lagée mampu. Baik luwa nanggroe keu ureuëng kaya-kaya cit, tapi awak nyang na cara keudroe keuneuk bagi kiban cara keudroe. Ha, jadi uroe nyoe nyang peureulée tapeugah jatah aneuk yatim dan janda na bak si Malik nyang triliunan. Na bak Muzakir Manaf. Na bak peuté, Abu Rada, Darwis Jeunieb, nyang bupati, mantan-mantan gubernur tu nyan. Nyang sinan harta raja Aceh. Nyan peureulée lakée seudeukah. Nyan paksa paih lôn peutrang keu ayat nyan. Bék na enteuk bahasa ipeugah hanjeuet seudeukah tu siki. Peue ka aliran sesat keu nyan nan ipeugah. Nyan di nyang icok. Nyang tapeugah meunoe ipeugah meudeh. Nyoe nyang lôn cegah. Ha, tapi bagi lôn silakan, karena lôn peugah nyoe meunan meunurot kondisi lôn peugah, meunan keadaan di Aceh bék sampai ureuëng lalo aju-aju, lalo ngon partai. Ha? Lalo nyang meuhiem-meuhiem bendera berkibar. Lalo lom tu nyoe geutanyoe ék akan tapeumerdeka Aceh, akan tapeugok referendum, akan begini, akan begitu. Tapi 17 thon sapeue tan? Ha? Sapeue tan? Jadi nyan harôh lôn peugah bék lalée ngon nyan. Ha, inoe ka berkembang. Tiep grup lôn kalon, pum lé ka troh lé. Ureuëng kirém nyoe bi seudeukah untuk nyoe, untuk jéh, untuk ini, untuk itu. Ha? Nyan grup dipergunakan untuk nyan inoe. Makon kot that. Hireuen deuh, até tapeugah haba teuntang peujuangan hana galak sidroe. Hana galak sidroe. Nyoe nyang lôn khawatirkan. Nyoe nyang lôn khawatirkan. Meunyoe geumita seudeukah, telepon. Meuseujid Teungku Muhammad Hanafiah, takalon nyan di Denmark, le raseuki nyan, le mudah secara pribadi. Meunyoe geubi, alhamdulillah. Mungkin geupeugah nyan geubi saran. Hai Teungku, neujak bak Teungku nyoe mantong. Ya, mungkin. Nyoe bak Teungku jéh mantong neujak. Nyan mungkin jeuet geubi saran nyan. Jadi meunyoe tasipreuk lam grup, akhé jih grup nyan hana lé membicarakan teuntang Aceh Merdeka. Nyang na bicara nyang teuntang-teuntang malée ateueh até hana iduek, nyan gohlom ikheun peue cit peugah merdeka. Meuseudeukah 100 ribée hana jeuet bi. Nyan ipike. Hana iteupeue teungoh tabi keu aneuk teuh. Gohlom ipajoh bu cok uroe kadang. Hana iteupeue teungoh tabi keu aneuk, hana tabayeue beuet lom. Jak beuet hana tabayeue yuran beuet. Hana ipike ureuëng nyan. Maka itu hai tabi. Ha, tapi beunan hana tabi, geutanyoe patah seumangat dikheun. Peugah haba merdeka sabe bak Facebook, meuseudeukah 100 ribée hana jikirém. Hai, kon hana takirém seudeukah, hana lé teupeue lé ureuëng droe. Na nyang takirém. Ha? Na biaya peujuangan, na biaya nupeue-nupeue. Ka lheueh tapeulaku geutanyoe. Biaya tabloe beudé, biaya tajak peugah aksi-aksi, biaya pribadi meureutoh juta nyan lôn peuteubiet. Kon deungon gara-gara péng 100 ribée hana tajok pada saat droeneuh lakée ka neupeugah peue peugah haba peujuangan. Nyoe nyang lôn cegah, maka jeuet lôn peugah masalah nyan. Nyoe ka iteubiet su-su nyoe dum. Nyoe maka jeuet lôn pakon barokon hana lôn peugah ata nyan. Nyoe bék sampai rusak lom mindset bansa Aceh. Nyoe gara-gara nyoe. Akhé jih ipeugah di awak-awak nyang ka iteubiet dari agama Islam nyang putéh kafé-kafé nyan tu. Nyan, aci selesaikan ilée peugah aneuk-aneuk yatim. Nyang ka iteubiet su, maka lôn peugah nyan. Uroh ilée aneuk-aneuk yatim nyang ipeugah lé awak murtad nyan. Uroh ilée nyan, bék peugah baroe kôm nyoe maté lôn neusambong yue ureuëng droe. Aneuk-aneuk lôn aneuk droe. Nyang ka ipeugah lé si kafé nyan, lé si murtad nyan. Ka lheueh peugah nyan. Nyoe nyang lôn cegah singoh. Bék sampai nyoe gara-gara hana bi seudeukah ipeugah teuk peue lam Islam. Meuseudeukah hana ibi. Ka teubiet keudeh nyan dipeugah. Nyoe nyang lôn cegah. Kon hana efek. Na that efek akan terjadi. Jadi bék neusalah pham watée lôn peugah seudeukah. Neupeugah teuk lôn hana lôn bi yue bi seudeukah teuk. Nyan, nyoe nyang ipakée pikeran teuk. Ha, subhanallah, ka lôn tôb di urusan nyan, Teungku soe bunoe nyang tanyong bunoe. Teungku Saleuem Murdani. Ha, droe Teungku Saleuem Murdani nyang ka lôn jaweueb, mudah-mudahan bék salah neumeungerti dari jawaban lôn. Teungku Muhammad Hanafiah, peujuangan na bak nawaitu geutanyoe. Peujuangan hana jeuet bloe ngon péng. Ha, nyan saboh. Memang kon tabloe ngon péng Teungku Hanafiah. Péng peureulée untuk peujuangan. Ha, péng peureulée untuk peujuangan. Nyan kheun adalah salah saboh keuteuntuan lam peujuangan. Ikhlas, péng, nyan kheun beuna sistem, beuna konsep. Maka geupeugét na meuntroe keuangan, nyang berarti na ureuëng nyang tampông péng terhadap peujuangan. Na kheun meuntroe luwa nanggroe, nyan ureuëng nyang diplomasi, nyang buka hubungan luwa nanggroe. Nyan kadang-kadang nyang peureulée jak-jak, peureulée péng. Meunan cit ureuëng droe ngon ASF, kiban hana peureulée péng? Peureulée. Nyang watée neubayeue, peue neubayeue neupeugah sabe? Yuran wajib, yuran wajib untuk registrasi di internasional. Nyan peureulée péng Teungku Muhammad Hanafiah. Ha, jroh, nyoe na ureuëng tamong. Munawar Murasa, ya. Nyoe barô hana lôn tu, hana hantom geutamong Teungku Munawar Murasa. Nyang ka lôn cok Teungku Munawar. Tamong. Jeuet tatamah watée hana meudaleh. Hana takira, ngata droe teupeugét meupeu droe. Peue urusan ngon jih. Nyang ék deungoe, deungoe, hana ék deungoe, bék ék deungoe. Kon meunan? Enteuk ureuëng nyoe jeuet kirém. Ha, Wan Grong-Grong, kru seumangat sedang menonton. Ha, nyang meunan Teungku Muhammad Hanafiah peureulée cit péng, tapi untuk kepentingan perjuangan. Untuk nyang genting-genting, peureulée persiapan ini peureulée. Meunan cit uroe nyoe nyang kon maksud, lôn teupeue maksud Teungku Hanafiah. Péng, peue keunoe, hana jeuet bloe péng ngon péng. Beutôi, perjuangan hana jeuet bloe ngon péng. Makna jih lagée awak partai. Halo. Itoh droe. Halo, assalamualaikum. Ka jelas diskusi. Yo, Teungku Munawar. Ha. Oh, subhanallah, Teungku Murasa. Munawar Murasa. Ya, ya, ya. Jadi droeneuh ka neutamong di dalam siaran langsung. Jadi neudiskusi, neuteumanyong, neupeugah, kira-kira meunurot droe peue dan droeneuh posisi peue, peudukong pengkhianat, peue ureuëng ikot lawan pengkhianat, peue ureuëng memang dalam Aceh Merdeka, atau memang ureuëng ka memang mangat ngon otonomi, mangat ngon NKRI. Silakan diskusi, peugah ilée posisi droe. Terima kasih, Teungku. Lôn posisi pane palai, lôn tetap bak Aceh Merdeka. Subhanallah. Lanjut. Lanjut. Alhamdulillah, Teungku. Inoe nyoe mandum bansa Aceh tameusapat. Tameusapat, taduek mandum-mandum dari bah mudakir mana semua jih tapakat bahwa nyang peue item peue han. Jadi tapeugah referendum di Aceh bék lé tamuprang lé, nyan meunurot peundapat lôn. Sebab meunyoe prang nyoe nyang korban rakyat. Jadi meunyoe talakée referendum bak pemerintah Indonesia, nyan harôh dibi lagée di tim-tim. Ha, supaya nanggroe tanyoe beubék lé maté rakyat. Keupeue tamuprang lom, Teungku? Nyan peundapat lôn saboh. Meunyoe nyan han geutem lé ureuëng peutinggi-peutinggi gerakan Aceh Merdeka dari, baik di luwa nanggroe, baik di dalam nanggroe, baik dari partai-partai nyoe, boh partai-partai lé keudeh mandum, beusatu geutanyoe. Meunyoe kon lagée nyan, hana peue tapeugah, hai tamuprang. Jadi, saya pakat mudakir mana, pakat Malik Mahmud. Pada nyan peue keuh geutem bahwa saji tapeugah referendum. Tacok nyan Helsinki-Helsinki nyang ka lheueh nyan, ka 17 thon hana meupeue sapeue nyan, bah mandum keudeh, peudong nanggroe keudroe-keudroe teuh. Masalah keu harta singoh keukayaan mandum nyan hana masalah lé, ka ikot-ikot jih keudeh, hana masalah, ka ikot. Singoh tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu Wa Taala singoh mandum. Nyan meunurot pendapat lôn. Jadi, bèk lé tatuntut-tatuntut awaknyan. Sebab peue? Kon nyan nyang peureulèe tuntut. Meunyoe péng Arab beuleu that péng saboh donya, nyoe pih hana tapuwoe ureueng akhirat singoh. Nyang peureulèe tapuwoe keu aneuk cuco tanyoe adalah nanggroe singoh. Watèe hana lé geutanyoe tawoe bak Allah, kiban cara nanggroe Aceh nyoe beumeurdeka, beujeuet saboh nanggroe Islam di Aceh. Nyan pendapat lôn, Teungku. Jeuet, Teungku Munawar Meuraksa, peue, Teungku Munawar, meunyoe droeneuh ka habéh, tinggai neupeugah lanjut Teungku Syeki, agar supaya jeuet lôn bi tanggapan. Meunyoe gohlom neupeugah lanjut, berarti mantong bak droe neupeugah haba. Ha. Nyang saboh treuk. Na saboh treuk, Teungku. Inoe partai-partai nyan nyang na mandum, peue partai PA, peue partai PNA, peue partai gét ka peugét lagèe teumasok nyang ka geupeugét lé Teungku Mujahidin nyan, Teungku dan lakèe doa bagi nyang peuseuhat geuh, bubar bèk lé peugét partai. Meunyoe ateueh nama partai Aceh meusaboh bèk na lé. Masalah partai nasional nyan hana urusan geutanyoe nyan. Ta-eu singoh rakyat peue item piléh, peue han item piléh. Meunyoe rakyat item, sipeue mantong cara jih. Ubé na keuchik-keuchik nyang lam gampông di dari Aceh, seluruh Aceh nyoe peurlu pulang mandum mahkamah-mahkamah nyan jok keudéh peumeurintah nyan. Hana peureulèe lé keuchik-keuchik, hana peureulèe lé. Pulang mandum nyoe. Sampel-sampel pulang, ya merdeka geutanyoe, hana payah. Pai keureuja awak laén. Keupeue apa keuchik-keuchik dum, keuchik-keuchik camat-camat keupeue nyan? Ha. Hana peureulèe. Meunyoe geutanyoe mantong takeureuja meupayeuk-payeuk lagèe geupeugah lé almarhum Teungku Hasan Muhammad Tiro, mantong meupayeuk-payeuk deungon peumeurintah Indonesia, dari keuchik sampoe untuk gubernur mantong meupayeuk-payeuk, nyan hana peuharap merdeka. Hana merdeka nyan. Keuban cit peunah mandum nyan. Masalah keureuja pun, hana keureuja bak keuchik, hana keureuja bak camat, hana keureuja bak peumeurintah pun, tanyoe deuk han. Tamukat silap-silap keudroe teuh. Ha, tajak ublang-ublang keudroe teuh, nyang tanyoe han deuk buat nanggroe tanyoe, nanggroe kaya di Allah. Hana deuk tanyoe lom. Subhanallah, subhanallah. Lanjut, lanjut. Subhanallah. Hana peue susah. Lanjut. Ha, nyan lagèe nyan lé mantong Teungku, lanjutkan laén. Droe Teungku Munawar luar biasa. Subhanallah. Lôn sangat ditamong lam jantong lôn. Lôn ditamong dalam jiwa lôn, su-su droe. Lôn meurasa teubangkit seumangat lôn. Lôn meurasa teugoncang jantong lôn, lôn deungoe haba droe. Seumoga haba droe nyoe beu-ék dipham di bansa Aceh. Kareuna nyan haba droeneuh ka sabe lôn peugah-peugah. Ka sabe lôn peutrang-peutrang, nyan solusi untuk Aceh. Meunyoe peugah droe merdeka, tinggalkan lé partai politik. Tinggalkan ilée mandum-mandum nyan. Tamong dalam saboh jamaah lagèe sot, yaitu GAM lagèe nyang ka geumanah lé wali. Nyan nyang lôn peugah, maka lôn pupo darah lôn. Lôn peugah ata haba droeneuh lôn Teungku Munawar, peue kheun Munawar. Subhanallah. Jadi, nyang peureulèe lôn cok saboh peumikiran droeneuh adalah bahwa peue nyang neupeugah sidroe keuchik dan seterusnya, camat sampai gubernur uroe nyoe. Meunyoe meupeungan mantong meurasa droe bansa Aceh, tinggalkan dilée mandum. Apalagi partai nyoe keuh Teungku Munawar nyang jadi bahaya di Aceh. Kareuna awaknyan keuh peuté mantan prang panyöt ubé-bé raya ipeugah droe muprang barokon. Ipeugah droe panglima gagah-gagah that barokon. Tapi uroe nyoe ka isambong jaroe RI. Nyoe keuh nyang meuhambat geutanyoe. Maka keuchik awaknyan jipiléh, Teungku Munawar. Nyang keuchik awaknyan jipiléh. Maka lôn cok dilée bunoe sigohlom lôn peugah masalah keuchik, masalah camat, lôn peugah ilée koh ilée ranteng-ranteng peungkhianat. Na kheueh peungkhianat Teungku Munawar beuneuteupeue cit ureuëng droeneuh. Nyan Malik Mahmud hanjeuet kheun lé nyan kon peungkhianat. Peungkhianat rayeuk lagoena. Muzakir Manaf nyan peungkhianat rayeuk lagoena. Panglima Tibang. Nyan Doktor Jenny nyan peungkhianat rayeuk lagoena. Nyan jajaran awaknyan keuh peungkhianat. Tapi, keutika peurtanyaan droeneuh bunoe, gabong ngon awaknyan, tanyong bak awaknyan, peue item peue han. Lôn ka awai that lôn surukan. Teungku Munawar, hai tem lé awaknyan, kareuna awaknyan ka mangat, ka nikmat ngon MoU Helsinki, ngon jabatan, ngon péng luar biasa. Kon masa tok iri keu péng awaknyan. Ka lheueh neupeugah sidroe, hana taba u akhirat. Tapi nyang taba adalah, nyang tatinggai adalah saboh seujarah bagi bansa teuh nyang iwoe bak seujarah mulia. Nyan Teungku Munawar. Jeuet, neusambong droeneuh, lôn leubeh galak lôn deungoe haba droeneuh, seumoga haba droeneuh jideungoe lom di aneuk bansa. Kareuna lôn ka seuring that lôn peugah. Bék dikira haba lôn tok nyang na peugah haba beuna leubeh. Lanjut, Teungku Munawar. Meunyoe ka habéh peugah lanjut. Terima kasih. Hana mantong bacut treuk. Nyang keudua nyang ka peugah lé droeneuh beudipeue lé bansa Aceh bahwa tadi nyang peugah Presiden Presiden revolusi nyan dipeue lé ureuëng Aceh nyan kon presiden, maksud jih nyan lagée keu saboh partai atau ketua. Jadi droeneuh bentuk setiap kecamatan beuna saboh kanto Dewan Revolusi Aceh. Wah, hana peue ramé ureuëng meuluwa, 10 droe mantong ka jeuet. 10 droe mantong ka jeuet, saboh kecamatan 10 droe, takumpolkan ureuëng nyan singoh beuna umu, tajak keudeh bak kanto wali nanggroe, tameusaboh geutanyoe mandum nyan sebagai mewakili rakyat Aceh bahwasanya tanyoe akan tanyatakan bahwasanya Aceh harus ikut referendum atau teubiet daripada Helsinki, karena ka 17 thon hana mupeue sapeue nyan. Lanjut, Teungku, lanjut. Neupeutrang laju, neupeutrang laju, pikeran droen peutrang laju. Lheueh nyan apabila ka lheueh teubeuntuk ubena nyan Dewan Revolusi ya Aceh nyang na untuk jak peudong saboh nanggroe di Aceh, tanyoe talakée, apabila awak dua nanggroe han jitem, berarti bék pakék lé ureuëng nanggroe. Bah maté geutanyoe mandum Aceh nyoe silakan bah maté. Ha, meunyoe hai awak dua nanggroe han jitem bergabung ngon tanyoe tameutreun Malik Mahmud dan Muzakir Manaf nyan han jitem, berarti awak nyan teumasok pengkhianat cit. Ha, keuban cara cit, peusapat dikheun lé awak nyan. Kalau lôn peugah bak droe-droe nyan, apabila dikheun lé Musanna Tiro, Nasir, bubarkan semua itu. Nyang na partai-partai Aceh, bubarkan semua. Baru tanyoe tapeugét saboh revolusi yang dinyatakan oleh Teungku Musanna Tiro ataupun Nasir Usman, yang dinyatakan lé gobnyan bék lé na gubernur-gubernur Aceh. Ha, bék tamuprang, hana peureulée, hana peureulée. Tanyoe talakée referendum lagée-lagée di Mutin Tim, pasti berhasil. Semua rakyat Aceh bersatu, hana peureulée muprang, meusineuk beudé lagée geupeugah lé Teungku peue nyan, nyang PKAD nyan, geupeugah lé gobnyan, hana peureulée muprang. Talakée referendum mantong, insya Allah. Tapakat ulama-ulama mandum, nyang na di Aceh ulama-ulama bersatu, ha, bék lé ulama nyang beutôi-beutôi nyang seulah jih geujak bergabung dengan Indonesia bék. Ha, ulama suhu nyang bék na lé nyan. Ha, keuban cit lagée geupeugah lé Teungku Mulyadi nyang beutôi, Abu Syik Kasim nyang beutôi. Bék na ulama-ulama lé nyang mendukung pemerintah-pemerintah di Aceh. Nyan barô merdeka geutanyoe. Taduek ngon ulama-ulama, tamupakat ulama beugét-gét secara lemah lembut, tajak bak nyan tapeugah. Hai Teungku, nyoe nanggroe Aceh tanyoe lagée nyoe tapeudong lagée thot, lagée jameun keuban. Bék nyoe ka merdeka, han deuk tanyoe. Ban ka merdeka geutanyoe ka jeuet saboh nanggroe hana deuk. Bék nyoe teuh hana pabrik inoe, hana nyoe, hana jih, teungoh tabangun keudroe bersama teungoh. Nyan pasti insya Allah merdeka. Tapi meunyoe tamusoh ngon ulama han jeuet. Tamupakat ubena ulama Aceh nyang gét-gét akai mantong, nyang beutôi-beutôi seutia keupada peujuangan Teungku Hasan di Tiro, dibri Allah luwah kubu nyan, beugeutem lagée nyan, teusapat ulama jak, ulama sidroe dua droe, soe nyang jeuet tawakili tajak bak ulama nyan. Hai Teungku, nyoe tanyoe payah peugét nanggroe droe teuh. Bék lé tanyoe bergabung keu Indonesia. Dasarkan na Indonesia nyoe sebab na Aceh. Ah, hana Aceh, hana Indonesia nyoe. Ha, awai na Aceh Indonesia nyoe. Jadi oleh karena nyan, geutanyoe bék sampai keuban tapajoh keulimeh-keulimeh terhadap nyan, ata droe teuh dum. Inoe bah hana jeuet keu pegawai negeri, hana jeuet keu nyoe keu jih sebagainya bak pejabat Indonesia, tentang ka deuk dewan, insya Allah han deuk. Tajak muka engkau ke Basen keudroe jeuet cit. Ka lanjutkan, Teungku. Subhanallah, Teungku Munawar, nyoe baru pertama ureuëng nyang lam diskusi nyoe sangat jelas, sangat tegas, sangat meuarah. Karena nyoe memang berbicara berdasarkan hati yang geutanom di almarhum Teungku Hasan di Tiro adalah ideologi. Ideologi nyoe tapham lam até, taseumike ngon ulée. Tapham lam até, taseumike, maka teubiet su-su droen. Nyoe su bansa. Nyoe su, nyoe keinginan bansa teuh nyang martabat, nyang bermarwah. Karena bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang manyang. Tapi uroe nyoe bansa Aceh jitem theun droe jeuet keu bansa lamiet. Maka Teungku meutuah, han akan berjalan u mandum nyang tainginkan lé geutanyoe. Keutika ureuëng luwa nanggroe pun hana jeuet peugah lagée droen peugah, tôb ilée nyan partai-partai nyan, tôb mandum nyan ilée, hai jeuet peugah awaknyan. Maka keusimpulan droeneuh jeuet tacok beusama-sama nyoe di Aceh. Maka Dewan Revolusi nyoe segera akan tabentuk. Segera akan tabentuk Dewan Revolusi nyoe. Apabila ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe kemudian jiseungab droe hai jeuet kheun nyan pengkhianat, beurangkasoe jeuet, beudari keuturonan wali jeuet, hana peureulée deungoe lé. Ha, apalagi nyang keuturonan-keuturonan dum hana jeulaih, hana tadeungoe lé nyan. Nyoe maka jih lôn komunikasi ngon Teungku Musanna Tiro. Droeneuh Teungku Musanna Tiro. adalah nyawöng daripada perjuangan. Ketika droeneuh hana peuteujeuet, maka perjuangan pun ikut mati. Maka bék lé neuseungab droeneuh Teungku Musa Natiro. Harus segera neupeugah sikap nyang tegas dan jelas. Lagée peue nyang ka geupeugah Teungku Munawar bunoe. Nyan haba bansa Aceh. Nyan haba ureuëng Aceh mandum uroe nyoe. Maka Teungku Munawar hana pun ragu, nyoe beutahap laju lôn peugah. Kana neukalon lé lahé. Lôn hantom pre-pre. Ha? Lôn peugah sistem, lôn peugah konsep, lôn peugah cara beutahap laju lôn peugah haba. Maka uroe nyoe karab troh klimaks lôn peugah haba bahwa uroe nyoe Aceh nyoe wajéb untuk peugah haba nyang meunan cerah meunan beukah. Ketika hana soe peugah, uroe nyoe maka bansa Aceh cok sikap keudroe lagée lôn peugah, serahkan bak ulama. Serahkan bak bansa Aceh. Bah geutanyoe tamaté-maté di dalam Aceh mandum. Bah beuseunang awak luwa nanggroe nyan. Ikalon tanyoe maté mandum. Tapi teutap Teungku Munawar, ureuëng luwa nanggroe pun peureulée. Nyan ureuëng geutanyoe cit mandum. Tapi nyang peureulée nyang tapeugah, nyang droeneuh peugah, beuna cit ureuëng luwa nanggroe nyoe cok sikap lagée peue nyang keinginan bansa Aceh. Bék dicok sikap lagée keinginan awaknyan. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeutrang meuulang-ulang Teungku Munawar. Jroh, subhanallah, nyoe na watée Teungku Munawar 5 menit treuk. Kana nyoe bék teulalu panyang. Ya. Kana droeneuh ka neutamong teulat bacut. Teulat bacut droeneuh tamong. Nyoe dalam 5 menit lôn bri watée keudroe 2 menit siteungoh, lôn cok watée 2 menit siteungoh. Peue himbauan droe, peue harapan droe, baik peue nyang lôn peugah seulama nyoe, kiban tanggapan droeneuh, dan neuuraikan deungon watée 2 menit siteungoh bak droeneuh. Lanjut. Terima kasih. Meunyoe pendapat lôn nyang paleng gét ka lheueh lôn peugah uroe nyan bak si Nazar watée jih peugah referendum di Banda Aceh nyang pertama. Lôn peugah bak watée nyan referendum nyan, hai Teungku Nazar, neupeugah ju merdeka Aceh nyoe. Neupeugah ju merdeka watée referendum nyan, neupeugah merdeka ju. Ma maté ureuëng, bah maté keudeh ureuëng 50 droe atau 100 droe, ka keuh nanggroe ka merdeka. Apabila hanya kukheun ilôn uroe nyan, hai kupeugah bansa-bansa Aceh, hai teuntra-teuntra, hai hana peunoh peugah lé watée nyan. Bék lé katimbak ureuëng Aceh, katimbak lôn sidroe mantong inoe bak meuseujid raya bah maté lôn, asai bék maté lé ureuëng Aceh, kabi nanggroe Aceh nyoe merdeka. Bak kamoe banyang gak kamoe lakée, hana meulakée laén. Dan watée nyan lôn peugah bak Nazar watée nyan, katakan referendum merdeka, katakan ju. Oh, maté ureuëng timbak, bah maté keudeh meusiribée droe, tanyoe ka maté simadum. Bah maté, peunteng nanggroe ka merdeka. Ata merdeka nyoe kon peureulée keudroe teuh, peureulée keu aneuk cucoe teuh. Meunyoe peureulée keudroe mangat that. Keupeue nanggroe nyoe maté teungoh hana teupeue sapeue cit. Keupeue nyoe harta lagée nyoe duma beureutoh-beureutoh hebat narkoba ka hana maté ka hana teupeue cit. Ya hana teupeue narkoba aneuk cucoe keu nanggroe. Laén hana. Meunyoe gét tatanom, pasti gét, gét. Meunyoe hana gét tatanom, hana gét. Jadi pengkhianat nyan tetap na, Teungku Saki, tetap na pengkhianat. Man cuma pengkhianat nyoe jih teungoh akan sadar keudroe jih. Talakée doa bak Allah, adeuh seumayang lima watée talakée bak, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, ubena pengkhianat-pengkhianat bansa nyoe, ya Allah, neupeutunyok nyang jalan nyang beuna, ya Allah." Nyan nyang talakée lé tanyoe. Ha, talakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi," adeuh seumayang, talakée mandum. Ubena rakyat Aceh nyoe lakée, adeuh meudoa, adeuh seumayang lima watée, meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, dibri, ya Allah, di Aceh nyoe nanggroe nyoe beumeurdeka, beuleupah daripada Indonesia." Ubena ureuëng Aceh meudoa, adeuh seumayang lima watée, insya Allah. Nyan kheueh seunjata nyang paleng kuat, Teungku. Nyan meunurot pendapat lôn. Sekian dan terima kasih, Teungku. Lanjutkan, Teungku. Subhanallah. Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Nyoe salah sidroe memang ureuëng nyang ka senior, ureuëng memang na di dalam ideologi Aceh Merdeka, pasti han akan diplueng daripada tujuan Aceh Merdeka. Nyan saboh. Nyang keudua, persoalan uroe nyoe Teungku meutuah. Memang geutanyoe teutap tameudoa, para pengkhianat nyan beusadar, sabe tameudoa. Ternyata sampai uroe nyoe Allah gohlom geupeusadar. Mungkin na cara Allah laén peusadar, cara Allah akan geupeusadar cara laén mungkin. Maka dasar nyan kheueh lôn dan droe dan mandum geutanyoe, mari kita tameusaboh droe tilée. Tameusaboh droe dalam garéh peujuangan ideologi. Dan kemudian geutanyoe tacuba buktikan dinoe bak bansa Aceh, bak nasional, bak internasional, bahwa uroe nyoe bansa Aceh ka meusaboh. Tabuktikan, pajan tabuktikan nyoe. Nyoe keuh beuna seruan bersama, nyoe keuh beuna himbauan bersama, nyoe beusaboh kheun geutanyoe bansa Aceh bertahap. Tabuktikan sigoe bak tanggai 15 Agustus 2022 nyoe, maka beuna himbauan. Hana mungken Teungku Munawar, meunyoe lôn nyang himbau sidroe, droe himbau sidroe, dihadang, jai that-that ureuëng nyang hadang. Maka watée ka gagal, jipeusalah lé geutanyoe. Maka jih lôn pakon hanjeuet lôn himbô lom Teungku Munawar. Hana dihimbô ureuëng luwa nanggroe. Karena ureuëng nanggroe nyoe pih na bentuk tim kelompok-kelompok cit. Di ureuëng sebahagian dalam nanggroe meuhana dihimbô lé ureuëng droe nyang na kelompok-kelompok nyan hai bergerak. Ha, karena dianggap peue watée buka mukadimah. Nyan ASF ka geububar lé wali. Nyan phon geubuka. Lheueh nyan GAM ka hana lé, inoe ka na PNAD. Nyan ilée ibuka. Di sebahagian ureuëng, ideungoe ata nyan. Jadi ban tahimbô lé tanyoe, ka peucah lom awak PNAD nyan. Pakon han PNAD kek, PNO kek, meurangka peue jeuet nan. Meusaboh ureuëng ngon ASF, meusaboh ureuëng Musa Natiro, meusaboh ureuëng ngon Yusra Habib, meusaboh ureuëng ngon Yusuf Daud, meusaboh ngon Gurée Rahman, meusaboh geutanyoe mandum ilée, saboh tujuan. Ngapa merdeka? Peue jak peusalah? Nyoe hana lé meunoe, nyoe hana lé. Nyoe keuh nyang jeuet masalah Teungku Munawar. Kon berarti geutanyoe uroe nyoe tajak peusalah bansa teuh hai tem. Karena nyang salah uroe nyoe peumimpin-peumimpin nyang ka nyatakan droe, tapi hai tem meugoh di luwa nanggroe. Maka dasar nyoe keuh ketika singoh ka ék tabentuk Dewan Revolusi, ka jeuet tasampaikan bersama-sama ngon ulama. Berarti ureuëng-ureuëng nyang han tem seurukan nyang saban, maka han jeuet lé taanggap nyan ureuëng nyang harôh taikot peundutoe. Nyan lagée nyang paleng Teungku Munawar. Laén lôn hana lôn tuoh lé peugah. Karab abéh cara lôn peugah Teungku Munawar. Jeuet neusimak setiap video lôn. Jeuet neusimak setiap siaran langsung lôn. Tapi nyang na peue? Difitnah keu lôn. Macam dikheun keu lôn, kan? Segala macam dikheun keu lôn. Awaknyan pih hai tem peugah. Nyoe nyang teujadi maka deungon su droen uroe nyoe. Deungon su droen uroe nyoe, beu teupeue. Nyoe su mewakili pada bansa 5 juta droe. Nyoe keuban uroe nyoe bansa. Tapi hana itoh jalankan karena na partai lokal, karena na partai PA nyang dimeuhi meunoe, meuhi meudeh, karena na KPA sebagai algojo uroe nyoe nyang peuhadang meunoe dihadang meudeh. Na awak DPRA nyang ka mangat-mangat dihadang meunoe, dihadang, difitnah meunoe, akhé jih toh buyar lé Teungku Munawar. Nyoe harôh neupaham cit droeneuh. Hana lagée mulus lagée tapeugah, oh, taseurukan beutôh ureuëng mandum. Hai tem, karena le that nyang meuhadang-hadang. Nyoe nyang teujadi Teungku Munawar. Maka su droeneuh, coba sigoe neuhimbô keudeh ureuëng luwa nanggroe. Segera lôn tôb. Neuhimbô. Inong peureulée Teungku, ala beujeuet lôn peugah haba langsung aju ngon Teungku Musanna Tiro. Lôn peugah haba, nyoe neubi nomor HP, neubi HP bah lôn peugah haba. Mungkin hana, hana nyoe himbô-himbô. Neuhimbô ilée dalam siaran langsung nyoe troh cit nyoe, nyoe troh bak ureuëng nyan cit mandum. Saban, maka inoe kana canggih. Alhamdulillah. Ya. Jeuet. Lôn hirau, lôn himbô kepada seluruh bangsa Aceh, baik di Amerika, baik pat na seluruh dunia nyoe beursaboh nyang pertama. Nyang keudua, nyang ka geupeugét majelis daripada Teungku Musanna Tiro, geuhôi ureuëng nyang mandum Teungku Nasir, Arif Fadilah, Teungku Yusra Habib, geuduek bak saboh geudong ilée, geumeusapat ilée, keuban nyang jroh tapeugét Aceh nyoe. Meunyoe kon lagée nyan cara, meunyoe maséng-maséng peuglah pucôk droe nyan hana lagée bak jok lam uteuen nyan han glah-glah Aceh nyoe. Tapi meunyoe ureuëng nyan ka geunyatakan kepada bangsa Aceh mandum bahwasanya geutanyoe akan tagrak kembali, talanjutkan perjuangan Hasan Tiro supaya nanggroe nyoe beuseuleusoe lagée nyang geuharapkan lé Hasan Tiro. Tanyoe seudeh, hai Teungku Zaki, lôn na kujak siminggu sigoe bak kuburan nyan, bak tahu kuburan nyan. Tiep minggu lôn na kujak. Uroe Rabu lôn na keudeh bak Teungku, bak makam Teungku Hasan di Tiro na kujak. Sedangkan payong beutôi-beutôi sigoe tajak. Na kumeudoa keu gobnyan. Tapi nyoe na lé meudoa keu gobnyan bacut pih. Bèk diperjuangkan, beutôi diperjuangkan, meudoa kadang meusikrek dari kirim. Kan? Maka jih, tolong sampaikan kepada seluruh yang betul-betul biji matang di perjuangkan Aceh Merdeka nyoe, beumeusaboh lé awaknyan mandum, kumpulkan lé Teungku Yusra Habib, Musanna Tiro, Teungku Nasir, Arif Fadilah, baik Gurée Rahman, Gurée Rahman nyang na di Malaysia, teusapat lé mandum duek sigoe beupaih. Woe keunoe, bèk yo deuh. Hai jimak keunoe nyoe tawoe göt. Cara göt-göt tawoe. Tawoe keunoe u Aceh mandum taduek, tapeugah referendum inoe, tapeugah peue-peue inoe, talakée inoe. Nyan barô meuseulihat. Meunyoe tapeuduah bak luwa sigoe sapeue, sikrek sigoe, sigoe peugah meunoe, sigoe peugah meudeh, nyan hana beutôi sagai nyan Teungku. Kiban cit, woe keunoe u Aceh aju mandum. Bèk yo, yo. Na suaka politik, keunan internasional. Tawoe keunoe mandum tameusapat droe, hana mungken jak timbak tanyoe. Hana mungken jak drop tanyoe. Tanyoe tajalan huköm droe teuh, huköm nanggroe droe teuh. Tanyoe keunan huköm ka lheueh geupeugah huköm lé Teungku Hasan di Tiro. Ka geupeugah huköm lé gobnyan. Tanyoe hak tanuntut nanggroe droe teuh. Man bèk lé tamuprang seucara muprang lé, inoe tatuntut seucara adil. Lagèe internasional gob-gob nanggroe-nanggroe luwa takalon dum. Kiban, nanggroe tim-tim kiban. Bèk tapeugah droe lagèe Irian inoe. Bèk lé lagèe nyan. Kiban cit Tameusaboh droe dilèe mandum ubena bansa-bansa Aceh nyang na carông di luwa nanggroe, nyang meuhubungi deungon PBB dan sebagainya, duek lé meusapat saboh geudong, meusapat duek mupakat, meurapat sebagainya, peugöt rapat, pajan tawoe u Aceh tanyoe, tajak peugöt referendum jeuet ngon Indonesia, ataupun bèk kiban cara. Boh lé Helsinki, Helsinki nyan boh lé keudeh, hana lé beutôi nyan. Ha, nyan meunurot peundapat lôn, Teungku. Jroh, Teungku Munawar, nyan himbauan droe meuwakili pada mandum lôn jamak, nyoe sambong haba, sambong haba bansa uroe nyoe bansigom donya, wahai ureueng nyang na di luwa nanggroe. Nyan nyang neudeungoe su Teungku Munawar nyan keuh su bansa Aceh. Uroe nyoe bèk sampai gara-gara ureueng droeneuh hana beugerak lé sapeue jinoe di Aceh. Karena memang peureulèe ureueng di luwa nanggroe, na ASRF di luwa nanggroe nyang ka geupeugöt saboh organisasi internasional. Karena nyang peunteng Teungku Munawar, hanjeuet cit mandum ureueng harus beusaban. Karena nyan ASF nyoe adalah saboh organisasi pembebasan Aceh cit. Tapi pola kerja adalah diplomasi. Nyoe nyang keuneuk peugah ureueng-ureueng laén duek. Pakon kemudian uroe nyoe hana lé geuserukan? Dan cit ASF, wajéb cit serukan. Kon matit sép ngon diplomasi tok. Peureulèe na seruan cit dalam nanggroe. Semoga kadang-kadang hanjeuet tapeusalah cit. Watèe geuserukan sidroe-droe Teungku Munawar, nyang takhuatir hana seragam, bah hana seragam le that halang ngon hadang cit. Maka nyang peureulèe uroe nyoe na dua boh cara Teungku Munawar. Nyang phôn bansa Aceh beusadar droe bahwa hanjeuet lé piléh-piléh partai. Nyang hanjeuet lé teurimong peungeut-peungeut daripada peuté peungkhianat nyang saboh ilèe. Nyang keudua, ureueng luwa nanggroe meunan cit harôh peugöt saboh seuruan nyang saban. Seumoga bansa Aceh nyoe beugeuteu'oh pike, kareuna meunyoe hana seuruan nyang saban, rakyat Aceh nyoe peucah beulah lom. Lheueh dipeupeucah lé partai, lheueh dipeupeucah lé MoU, dipeupeucah lom di awak luwa nanggroe nyang peuet boh faksi nyan, nyang peuet boh keukuatan nyan. Nyang saboh peugah meunoe, nyang saboh peugah meudéh, nyang mandum peugah-peugah haba droe, akhé jih watèe tageurak lé tanyoe, ka ipeugah, nyan ipeugah lé awak saboh nyan peungkhianat cit nyan, hanjeuet deungoe. Nyan Syeki nyan tagap yue cit, hanjeuet deungoe. Nyan ipeugah-peugah. Akhé jih, mandum tu watèe tapeugah haba buyar lé. Hanco lé haba droe, gara-gara ureueng luwa nanggroe. Nyoe bukti lôn peugah. Ha? Bak saboh siaran lôn peugah. Ha? Ipeugah. Lagèe nyan, lagèe lôn peugah nyan. Ha, jadi nyoe keuh tacegah uroe nyoe bèk teujadi lé. Ata nyang ka-ka, tapeumeu'ah mandum. Kareuna awak nyoe hana rayeuk salah. Leubeh rayeuk salah nyoe peungkhianat dari ideologi Aceh Merdeka ditamong lam otonomi. Nyoe leubeh raya salah daripada bansa laén. Nyoe keuh dalam haba peunutôp lôn Teungku Munawar, mandum droe tahimbau, bèk lé deundam di sama geutanyoe. Bèk lé deundam. Meunan cit, Malik, Muzakir Manaf, meunyoe siap awak nyan, siap cit saban-saban. Tapi lôn yakin keutika hai jeuet top partai, berarti hana siap. Keutika hai jeuet top KPA, nyan berarti hana siap. Keutika awak nyan hana calon, hana top untuk calon-calon droe keu gubernur, nyan berarti hana siap Teungku Munawar. Jadi hana peue tapaksa lé ureueng-ureueng ka lagèe nyan. Tinggai geutanyoe trok inoe nyang mantong hana tateurimong ata nyan. Demikianlah. Sigoe teuk lôn jamak keu ureueng droeneuh nyang ikot malam nyoe. Nyoe keumudian keutika na nyang hana paih kamoe peugah nyoe, neupeupaih lé droeneuh. Nyang bèk sagai-sagai neudukong lé peungkhianat. Nyang bèk lé sagai-sagai droeneuh neumeuhayeue-hayeue tok. Tapi beuna keuh saboh keurjasama geutanyoe mandum bansigom donya. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.